12C disuka esibhedlele imbi into eniyenze kusinesipho nina. Madam nganelisa mem. Kaloku bathetha uba wena awuzuyireporta loo nto. Kwangala mimi. Madam ayindim madam. Ay boy. Ay. Khulule loo nto. Yho akabana yakusweba ingqele phandle apha mina. Asuka naxesha la ngqele. Ayikhe yagodola indoda. Hayi man. Ke zikhulula ke mina xemphumayo hamba mina isicingile. Loqashe nifumbe nathi ngamagusha. Uthi amagusha atheni na wena? Andithi mem. Ndithi. Uzothini ke ngoku? Singamnceda ngantoni? Mem ndisuka apha ku-principal besithi ii-report zaka-grade 11 class nam zinantsika apha kuzo lapha kuwo la. Ii-report zikathembani namfana njini? And bekutheni wena uzongayifumani i-report? Bekutheni izingazi kubo eyakho? Abanye bezifumene nje zabo. Kuthi azinifuma kaloku mem class teacher zange ngifuna unika ithi ndiyageza nto lo. Kokugeza kwenu. Kokugeza kwenu aniva nina. Aniva. Ngibani igama ke ngoku? Sithembiso Mbangatha 11A. Bangatha. Ngifumene nge-report kokugeza. Miss wazikhuphe i-report apha nina nimele ukujuxa apha esitratweni. Man, 11 bane. Level C kanene, 11C. Yeah, 11C, 11A, 11C. What's the class? Hayi man. Mfondini. Hey, upasile nalo? Hayibo. Bathi lana. Yabo ke memi ibyangathi ni wrong ndaqalwa ningena nenzani uza ngakuba babantu bakho. Ngamani kudala ndiphequlula apha uthi ngibani eligama? Kudala ndiphungulula apha elamaphepha. Uthi ngibani igama? Sithembiso Mbangatha. Ina. Awesome. Uzithembile namfethu. Hayi anjami lethe ndizithembile mina kanjani. Ndiyakuva mfethu. Ndiyakuva. Bazijonga phandle nothi apha. Bazijonga phaa kuthi. Kuthena nabona kwenza ntoni? Awuboni. Utheni udinga izipecs? Hayi ndakuboleka. Utheni na wena? Oyini boy kwenze njani ngo? Uthi kublank akubonakali lutho. Uthi akuboni kumnyama nje. Ya. Minyeri. Memnjani ngoku? Ndifela njani mina kodwa bekusulela ibhodi? Ngoku xa usula ibhodi ithi loo nto iyapasa iyacontribute kwi-marks loo nto. Okanye contribute ingqondo yakho xa ubhala. Hayi mem hayi. Ufumene level bani? IsiXhosa level 3. Njani memo? Hayi ukhalaza kubani ke ngoku? Xa noma uyi-deputy principal asokukhalaza apha kuwe. Yewethu ingxaki yam leyo. Shini ayibethuna utheni nalo mfana? Ingxaki yam ngoku leyo. Memo inantsika ipoem nezenza zonke zesiXhosa. Ndisubmithe zonke assignments zam sekutenze ndiqala ngo-3 mini mithathu. Ke ngoku wonke umuntu osubmitha uyapasa. Because uyakwazi usubmitha ibe into oyibhalileyo ingeyiyo. I-maths level 2. Malilitha usenza njani bencinciswa nguwe i-maths? Maniwenzi besibala kunye nyhani mfowethu. Besibala kunye sisebenzisa i-calculator like kunye. Sisodwa maniwenze njani mfowethu? Wesine assignments zami bendizingenisa mem kwanto yonke imisebenzi yami ndingenisa ibigcwala mem ibe ngolayini. Usakavakala mem weNglish mem hayi. Akavakali. Njani ba akavakali? Ninayo loo nto nina bafundi. Ninaso eso sigezo. Xa enova loo nto lo misiba nithi akavakali ucivakaza uqhubeka. Nisithatha isigqibo sokuthi utitshala othile akavakali. Nibe nina bangazihoyanga incwadi. Nifuna utitshwa xa apha esikolweni xa nifika emakhaya nenze nix. Nifika nidlale kaba-TikTok. Nicofe ba-Facebook. Qoba nizothi utitshala abavakali apha. Sisigezo eso. Jonga sisigezo eso. Sokuthi utitshala akavakali. Sisigezo eso. And ungaphindi uthethe loo nto phakathi kwam.
Ungaphindi uyithethe ndilapha, ungayihleba neetshomi zakho, not ndilapha. Chocho, walala wasala. Walala wasala. LO level 7. Yes. Makathule wena analisa intoni engithenga kuwe apha eMthivanthini kuwe. Jonga, hey, uphume ke apha, uphume nabo level 2, uhambe nabo. Uhambe nabo. Uphume nabo 3. Alofuna umsebenzi. Hayi. Unfair into yesikolo. Ahamba ngophangela. In fact abo hustlish. Bayahustlisha ontanga bakho ababanda. Ontanga beni bayahustlisha ababanda babahlela kanje. If umuntu udikwa sesikolo makahustlishe bethu. Asinali ixesha lobecengana nani thina. Nibadala bethu nani. Nathi sinezinto ingxaki emakhaya. Xa size apha esikoleni sizotitsha. Ongafuni utitsha ke makaphume ayohustlisha. Shini nitheni nani na? Man ndenza umsindo man.